Witam. Dziś kolejne słowa, które są zmorą dla wyczulonych uszów rodzimych użytkowników języka angielskiego oraz dla osób uczących się, które nie rozpoznają ich słuchając treści w języku oryginalnym. Słowo oznaczające miłość to chyba jeden z największych błędów wymowy powielanych w szkolnych ławach i stosowany powszechnie. Natomiast znana marka odzieżowa, choć może być w języku polskim mawiana tak, jak się to powszechnie robi, jednak mówiąc po angielsku brzmi to dziwacznie, i zapewniam Was, że żaden rodzimy użytkownik języka angielskiego nie rozszyfruje, co mamy na myśli. No i wreszcie popularne nazwisko, które nie wiadomo czemu wymawiane jest często w karykaturalny wręcz sposób z akcentowaną literą S na końcu. Myślę, że warto poznać prawidłową wymowę tych słów, do czego Was szczerze zachęcam. Zapraszam. Nieprawidłowa wymowa tego słowa może brzmieć laugh. Laugh. Przede wszystkim drugim dźwiękiem tego słowa nie jest a, tylko o. A jeśli chodzi o ostatni dźwięk, to nie następuje zmiękczenie z w na f, tylko pozostaje w. Prawidłowa wymowa tego słowa brzmi love. Love. She loves a beautiful flowers. She loves a beautiful flowers. I kolejne słowo, którego nieprawidłowa wymowa w języku angielskim może brzmieć Lewis. Lewis. To jest błąd. Choć w języku polskim jak najbardziej forma ta jest prawidłowa, mówiąc w języku angielskim nie zostaniemy zrozumieni. Prawidłowa wymowa tego słowa brzmi Levi's. Levi's. I bought a traditional blue jean jacket from Levi's. I bought a traditional blue jean jacket from Levi's. I kolejne słowo. Nieprawidłowa jego wymowa może brzmieć Smith. Smith. To jest błąd. Te H nie czytamy jako S, tylko jako dźwięk przypominający F, przy jednoczesnym usytuowaniu czubka języka pomiędzy górnymi i dolnymi zębami. Prawidłowa wymowa tego słowa powinna brzmieć Smith. Smith. John Smith rose to greet his guests. John Smith rose to greet his guests. Jeśli podobał się Wam film, kliknijcie przycisk kciuki subskrybuj. Dzięki za uwagę.